Ay ba yung 48? Yun tayo 48. Bilis ah. Huwag nyo tipirin. So, wag mo tipirin ng foul mo sa transition. Kung papasko rin yan si I Pati, know ako what's ano, kill pag up. nakascore I know yan, what's takatanga ka. PF. So, sabi ko nga sa'yo, Pepsi Nuts. Si Arms Lock ka. Huwag Marunong ba kinang ina yung mo. PF? Huwag kinang ina mo po. Uy, hindi na ban si Pinindot mo Arms? yung pangalan, gago. Hindi Gago, Legend 5. Sarap. Tanga, Green 9 jala pa yan. Ulul! Ano grenade? Baliw ka ba? Naglalaro na yan, wala pang season 1. Ang save. Tara. Gago, ba't may arrow to? Inang yan kasi. Follow, Swabs, follow. Yours, Amir. Next Follow. team ko. Wala akong pangit ng talon. Puta na. Okay. Oo nga, siya pala yung nagfe-fake muna. Good shot. Shot. Good shot, good shot. Good shot. Ano ba talagang mic yan? Nokta. Hindi lang, follow lang. Buker ha. Pakaliwa lang yan. Wala. Nice D, nice D, nice D. Open na yan. Nice. Nice shot, Mike. Tatawag mo rin. Stay paint rin si Baji ang puta. Bump mo lang. Titira sa pick Follow yan. ako dito, follow ako dito. Diyan, titira Yan, rin. good. Very good. Here. Get my middle. SG, patay na. Udi. Nice D, nice D, nice D. Wow! Yan. Wala kang kina mo. Vaccination. Okay. Sige. Personal yan. Ay. Nice. Hindi naman ako gumalaw. Overload, Jay. Yun! Sabi ko sa'yo lang gugulat yan eh. Tawag hindi mo nagsalita. X. Wala. Hello. Amir. Bataw. I'm there. Wala ka doon. Bulag ka sa ano. Kapra. Ilang board natin, square. Ay, swear po. X. Wala ka. Inang So, bumibigay sa corner pag wala. Hindi open. Balik mo sa akin. Follow sa. Show na mig. Wala. X. Nice jump boy. Let's check. Good shot. Tata. Follow na ako dito sa. Kunin ko yung cut mo sunod ah. Switch on rock dito. Ba? Switch on rock pa. Yes, Mas sa akin. stay lang. Habol mo. Nice. Good, X. Yung. Trank, wala. Perfect. Pamaniwakay ko. Basta ito. Uy, kago! Square. Good shot. Nice shot. Tatabahan natin to. Hindi na makascore. Kunin ko ulit cut mo ah. Switch on rock. Swap. Okay, You know? okay. 6 lang. Okay. Siya lang. Pwede mo cancel. Hindi bitawan. Good. Pero JL Tata. naman PF dito. Hatters. Middle mo muna kami. Shooting to? Middle ako. Yeah, middle ka lang. Nice. I'm good. Stairs. Nice one. Good. Yeah. Pitch. So, Switch. Switch. Nice D. Uy! Wow. Good.
Tara, bawi. Save the Yosong. Sige, sige. Box. Gago. Open. X. Panis. X. Good shot, good shot, good shot, good shot. Scored, tara. Wala, nice thing. Pakawin ko. Mirror. Akin na SG. Ayan, dito ako left mouse pa. You know. Full shot pa na yan, Miko. Naka-SG yan. SG mo bantay, oh. Yun nga, nag-left na ako dun eh, hindi umabot. Kaya. Pa-safety. Ako umabot. Makapit ako sa screen. Slip siyang. Pira. Gago, tumama. Nice. Good shot. Down. 2 seconds ha. Zone Down, lang. down. Pag SG nagmabantay, Miko, ang atama na ng sobra. Huli. Atin. May tira pa. Ay, tira pa to, ah. Atin, dun tayo backdoor. Pwede yung sa akin dito, ah. May X mo lang, bola Jay. ka pwede. X mo lang. Tangina mo. Natanga ka dyan. Tara. Pasok. Kanya siyang. Sige. Keep there. Pinch. Ano, dip. Trap. Slip. Good shot. Tangina, kala ko papasok sa... Tara, stop. Dito yung side, Miko. Nice try, Jay. Help nyo lang lagi help lang tayo lagi. Pwede ka mag-pinch swap. Tulungan kita. Atin. Nice D. Good. Yep, good. Easy. Ingat. Tayo mo si Pong. Babalik ako. Okay. Ayun, L2. Nice Ah! pass. Nice. Good pass. Early! Atin vortex yung. Nice Nice work. one. Next thing. Nice pass yan. Tara. Dito yung side. Dito yung minun. Nice Yeah, D. mirror. Sige, follow lang. Dyan ako. Putang ina mo. Dip. Okay lang. Bilisan nyo yung call ng switch. Tagal. Hindi ako mag-overshow. Kaya Ay, basta pag wala akong call, no? Saluin ka yan. Pag wala akong call, wala switch. Sasaluin ka yung wing. Shooter naman na yun ni Hans. Pogi ng ina nung sa Nobis. Ang Show na, balo yun, Miko. ah. Hindi daw. Switch on drop. I got Pause ka terminal. na sa 2-man me. Switch on drop. Kaya mo. Doon na yun. Kahit sundan mo na lang, swab. Corner Huwag swap. mo na i-lane. Middle, Kahit sundan mo lang. Corner swap. Copy. Cut swap. Ay, ba't? Ako. Okay lang. Okay na. Reset. Papalit ka. Nice shot, boy. Nice pass. Naka-take Miko, Huwag naka-take. itong, Okay, copy. hindi mali itong PF, Drop ha. lang, Hindi mali yung PF, ha. Sige. Angat ha. Layo Wala. na boss. X Nice lang. one. Okay lang. Ay, ba't? Atin. Nice. Okay lang. Jay. Squad. Okay, kita ko. Good shot. Okay, yung screen ko doon. Naka-take pa rin. Wala na. Pasok. Triangle. Sa'yo na yan. Babalik na ako. Paint na. Nice. Dito lang ako. Okay, get middle. Dito ako. Yeah, I'm good. Huli ka, tangin mo XX isang. Sure. May ba, Jay? L2 mo. Yeah. L2. Nice ba? Nice take. Tara. Ready drop ito, Sang? Sige. Dali mo right, Jay. Wait lang. Show na. Okay na. Goodie. Balik. No drop. Nice. Ah, fuck me. Okay, pwede itong ano. Auto-drop mo to, Sang. Auto-drop mo Hindi, to. L1 dito. Nice din. Atin. Ay. Nice. Damn. Nice. Nakakuha. Drop pa rin ba? Drop. Ito L1 dito siya. Nice. Atin. Yan. Dito. Ina mo, ha. Walang ka ng take. Gilang. Akin left. Go right. Ikaw kayo. Wala, wag niyo fall. Nice one. Switch natin swab. Okay na, triangle, Miko. Triangle na. Atin.
Ingat ha, ingat ha. lang. Wala. L2 mo. Pwede nyo reset, pwede nyo reset. Lapit kayo. Wala na. Reset nyo. Good shot, Wala, good wala shot. Where? Nice. Nice. My bad. Tara. Push pa. Talon. Nice. Wow! Open Yan, mo yan, yun. yan. Wala atang block. Okay, ito. Kaya mabagal tumalon. Bubble slip siya. Good. Nice save. Tara. Ilang. Number Walang pause ha. 5. No foul sa game, no foul sa game. Okay. Okay, wala na yan. Sige, dali mo dito. Sa tago ng lagi sa screen, naman tayo. Pag ganun swab, i-force mo siya papunta sa akin. Force mo siya papunta sa akin, swab. Safety house siya. Sige, dito. Force mo siya papunta sa akin, swab. Bali ang bantayan mo yung pa-middle. Force mo siya papunta sa akin. Para the safe ako. Wala. Triangle. Wala na. Wala! Bukin ang ina mo. Dumaan sino. Bukin ang ina. Circle yung circle ha. Watch Ako go. na dito. Wala. X. Nice foul. Bago ba? Bonus. My bad. Okay lang. Sige. My bad, gago. May dumaan kasi bigla sa gitna. Bukin ang ina. Lang. Naka-take si ko. SG yun eh. Open. Shot. Nice. Good shot. Tara. Down. Deny trees. Pass back. Pidyo lang ako. Back lang to. Okay, Cut may middle. Wala. X yung. Uy, go. Wala na, huwag na kayo mag-follow. Sa'yo na. Nice. Ate Nice, na. Bob. Wala. Good. Uy. To for si Armstrong ah. Shooter naman natin siya nung gano'n ah. Shooter nga, hindi. Uy, tuloy na lang. On board team. Nice one, team. Hello? Patay yata lagi SG ah. Patay lagi SG. Pwede nyo abuse. Safety. Yung lip ah. Follow lang. Show niya, Miko. Angat mo, Miko. Sige. Okay, dito lang ako. Ito ako middle mo. Sige lang, cut mo shots. Nice. Cut mo sides. Pitch. No drop siya nga, no drop. Ano hindi? Patalo? Okay. Uy, pitch mo na, gago ka. Huwag mo talunan, lapitan mo na. Drop. Putang ina, penas. Galang. L2 ah, wala na. Flip mo na agad siya. Oy! Oh, kinang ina mo. My bad, extra. Okay lang. Dos. Tangina mo. Game. Naka 5 ah. Huwag yung panoorin yung kampi niya, tara. Tira. Wala. Hindi ko nakuha. Palko. Nice foul. Clear What pa. the fuck? Ah, Sa harap niya, Bob ah. 7-0 ah. Wala. naran tayo. Stop tayo. Hindi ako. Others. Middle na kami. Pero DJ. Yan ako. Nice D. Wala pala to. Galaw yan. Sobrang sides yun. Kaya ginaganon lang kayo eh. Sige. Pag Autodrop nagtatabi tayo, pa. Alis ka na pag tatabi Sige. tayo. Autodrop. Si, ano, Triangle si right. Swab. Nice board. Shot, boy. Galaw-galaw ka para maka-text ka. Huwag ka tumayo din. Para ma-finish natin yung pitch. Simpati pala yun. No drop siyang, no drop. Eh, Hira na. Nice.
Ganyan lagi takbo mo, Jay, pag tatlot. Papayin ka, papayin. Okay, follow lang. Cut. Okay, all goods. Up. Isa pa. Nice! Nice, Lex. Stop na. Nakatay ko ulit, Miko. Yeah, Set ready sa- to- Wala ka- Wing ako, Wing- wing wing ako. Tumalon na kami ko. Ingat talon, Jay. Wala pa. Ingat lang. Ako ng talunan, antay niya yung talon mo eh. Kahit Wala ang pa, sa mo wala lang. pa. Yeah. My bad. Good shot. Nice shot. Isa pa, Miko. Ayun. Yeah. Okay, okay lang, 2 points. Rap. Cut mo, Aswab. Ba't nata-triangle ko? Bobo ka na. Patay isa. Ayun. Yeah, meron ka sa akin bomba. Slip mo siyang. Nice, Lex. Tili mo right, Jay. Okay. Pasbak lang. SD. Hey, middle mo na ako. Yeah, sa'yo lang. Ang layo mo, boy. Okay lang. X. Okay lang. Ah, kuwata. Okay lang. Okay lang, atin. Ngayon ko pala dun, bobo naman. Open. No. Jay, overload, Jay. Cut mo, Jay. Spell, boy. Tampo. Tara, dagdagan natin. Stop lang. Inside ulit ako, boy. Yeah lang. Super. Nice ball. Kuha ko na yun eh. Sorry. Nakatalikod din ako. Okay lang nandun ako. Ah. Switch box. Shooting tong big, di ba? Nice take. Nakatake ulit, ah. Yeah. Pasok. Back. X. Escort. Tira. Open. Left shot. Ah. Okay. One more stop. Bagal ng board, king ina. Ipilit sa X ha. Pass pa ulit. Copy. Pas baka ka na. Tira X. Tira mo agad. Ah! Nice! Ah, di Wala, wala. umabot. Gago, di umabot. Jay, inaw. No? Jay. Sabi hindi ko nakaturinig, boy. Nagkakat ka. May ba? Nice board shot. Open. X open. Uy, wait ka. Tira, boy! Ako ka. Open ka, Pong! Okay na. Hindi ako lumabas, fucking Bobo ni Pati, hindi nag-show sa akin. mali doon. Pati pa may kasalanan. Inang yan. Tara. Hindi, binabasa ko si. Sige, tara. Bakit na lang. Sayang, hindi ko na time out. Take time out. Okay lang. Yung cuts. Okay na natin na. Middle mo na ako, Miko. Yeah, middle ka lang. Cutting. Hindi, siya. Hindi ka nakuha. Okay, 10. Ay, ba't? One off take. Uy! Balik ako. Wait lang. SG to ah. Open. Good shot. Wala, earlier. Wait. My bad. Putang. Okay. Ano? Kana. Pwede niyo reset. Ingat. Reset. May reset pa Five, tayo. five, SG pa rin to po. Pwede scare bomb. Nice one. Nice. Left. Patay ako, ah. Okay na. Pa-show na, Miko. Nice D. Habulin ka. Give us Jay, nice D. Sa inyo na yan. Pwede na i-switch pa bumalik. Hindi. Nice. Open. Max ka. Shooting. Shooting.
Commit ko na yun pag ganun, Miko. Jay, cut mo nga agad, Okay. Jay. Kalma, Wrap ka kalma. sa akin, swab. Wrap ka sa akin, swab. Cut mo agad, Jay. Nice. Ito na mo. Panalo ata, dalawa sila kon na. Sila Bakit Isha. na? Pass back lang to, pass back lang to, pass back lang to. Pass back lang yan. Show na, show na, show na. Middle, okay. Okay, give to start. Okay, Wala, natin. natin. Good. Pumunta sa akin yung ulo. Wala. Atin Iron na Square. to. Balik. Ay, ka. Nice Wala shot, yan, nice wala shot. yan, wala yan. Wala, walang pack, Yung walang cutters pack. ah. Okay, give to send. Uli ka. Ay! Hindi umabot. Bilang. Down mo siyang. May safety ka dito. Okay, wala. Dito ka lang, dito ka lang. Huli. Dul, sino mo luloko mo sa bait mo? Yung yan mo. Take ah. Akin mo na L2. Nasa gilid eh. Kunin mo yung top game. Balik na. Yan, dito lang ako. Bilang, nice try. Wala na yan, si Pati. Walang gagawin yan. Promise. Sa kanya na binibigay yun. Tangina. Huli mo na yung side. Akit. Atris tayo. Sumunod. Ay! Atin na. Swerte ang putang ina. Sayang yun. Sob, sa'yo na yun. Nice shot, nice shot. Ay, Follow, so follow. Give to sa tayo ah. Na malaki lamang. oh, pwede. Nice. Give to sa. Prayo mo na lang interest. Give natin pa rin pero prayo mo interest. Ito, Nice. angat mo. Hindi! Ah! Nice one! 10 seconds ah. Pwede Tara. mag-rotate. Pwede natin yung trapper to ha. Get mo yung kun ha. Wait lang, Get mo yung- nag-deduct siya sa middle, nag-deduct siya sa middle. Sige na, wag na. Dahil- Middle mo na ako, Miko, middle mo na 8 ako. seconds Okay, ah. middle No lang. steal, no steal. Planet. Uy! Wala na. Putang ina mo yung oras na. Akin. Kailangan Give to, na. give to. Kala ko. Wala na rin ako dun. Hindi ako makaka-rotate sa corner mo. Ay, good. Tara. Kana lang, kana. Tagal. Akin ba yun? Ah, Ay, sayang, hindi di- nag-deduct. di- Siya. Lago mo, Brad. No, Tris, ano? No, Layo mo. cancel 3. Fake drop siyang ah. Sige. Pangit. Back lang yan, pass back lang yan. Sa'yo na middle, okay na. X. Okay, circle daw. X ka? Yan lang, tara na. Sige lang. May foul tayo ha. Wala. Wala, moving. Putang ina. Lalo ko. Tara, sayang yung PD pre. Ay, bad po! Buti na lang. Anin po. Okay lang. Tangina mo. Nagulat ako. Sige, Nagulat ako. Kita mo? Ang Hindi, dami sabi- mo. Gulat ka pa. Nagulat ako, okay na ikila ko kita. na lang. Nagulat ako bumalik. Nagulat ako Hindi, bumalik si gago, Aso. wala yun. Naka-take me ko, naka-take me ko. Copy. Cancel out Tris ah. Get your Wing right, side lang ako get lagi, your wing right, side lang ako, wing Get side your lang right, ako. get your right. Wala na yan, dead na yan. Double yun yan. Ramir. Nice. Open! Bigyan nyo yung dos pag gano'n. Jay, tira. Nice pass, okay. Nice bawi. Open yun, putak ina. Ganun. Agent challenger. Bawin natin to. Pass back lang. Uy! Tumagos. Okay lang, give. Okay lang, tus lang. Sa pa, Jay, ah. Ready Sige, isa ka. pa. Kikat mo na lang. Patay ka pa ba? Pass back lang yun. Ano? XD. Ina mo. Open pa to, boy. Taas, naka-calver yan. Playtime? Slip po agad ah. Dalito. Nice. X mo. Kalto mo. Yan. Nice board, boy. Tira. Nice shot, Miko. Stop pa. PD lang. Huli. Wala, Miko. Nice job, Miko. X. Huwag mo swerte. Nice D. Ay, puta! Open! Ang contest yan ka. Wala foul ko eh. Open yun! Ikaw, sinupal ako. Gago ko. Tara, shoot natin to 3 points para 15. Tara.
triangle ka. Sige na. Good shot. Taas, tap na. Ay, bukin ang ina mo! Point 9. Dami na, dami na, dami na. Good D. Isa pang block para sa akin! Two blocks, thank you, Pati! Scoreboard ah, scoreboard. Screenshot? Go! Maganda laro mo eh. Ikaw na kaya. No. Chong. Ikaw na muna. Ito. Na-record ko ah. Haba, gago. 25 minutes.